Batang Berita Iban sehari tu. Sarawak diatu megai saham pemadu besai Affin Bank. Projek Padang Bilun Antarabangsa Kuching baru deka disikap teknologi pemadu baru. Sarawak nutup pekit Tenpin Bowling Para Sukma enggau tujuh emas. Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Berita Nukas bagi Iban. Edisi Iban dipun enggau Perintah Sarawak diatu nyadi pemegai saham pemadu besai Affin Bank enggau 31.25% kepentingan pengudah Bank Negara Malaysia, BNM, ngemendar dipegai majoriti Perintah Sarawak dalam institusyen bank nya. Sepekat meli saham SPA nya diatu nengah anak serikat diempu Perintah Sarawak iya nya SG Asset Fin Holding Sendirian Berhad begulai enggau Kunsil Turu Raban Soldadu, LTAT, enggau Bosted Holding Berhad. Premier Sarawak Dato Peri Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato Abang Openg madah, penemu ngulihka saham pemadu besai dalam Affin belabuh enggau basa sereta ngaku pemesai guna industri bank dalam pemansang ekonomi enggau komuniti. Our decision to invest in Affin is driven by a strategic move to create a financial platform and synergy with a sound and competent bank which is essential for Sarawak towards elevating its huge economic potential. Iya nyebut jaku nya ba mua mayuh rambau pengawa nyain sepekat jual beli antara LTAT enggau Bosted Holding Berhad ditu kena Hari Lima. Nerang silik agi, Datuk Petinggi Abang Zohari madahka pemujur nya deka nyadi penyungkak ngagai Perintah Sarawak nyukung enggau nangkup agenda ekonomi meruan negeri tu. The underserved segment of society often struggle to access formal banking services due to various barriers. In recognizing this challenge, Affin can actively implement strategies to bridge this gap by providing easy access to banking services, microfinancing solutions, and financial literacy programs. Sebedau tu, Perintah Sarawak semina megai 4.81% kepentingan dalam Affin Bank. Sama datai Sapit Menteri Nyaga Menua Adly Zahari, Sapit Premier Sarawak Dato Amar Doktor Sim Kui Hian, Bala Menteri Sarawak enggau Perintah Besai, Sekretari Perintah Sarawak Dato Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, Bala Sapit Menteri Sarawak enggau Perintah Besai, Sekretari Wang Sarawak Dato Seri Doktor Wali Zosman Wan Omar, Tuai Pegawai Eksekutif Affin Bank Berhad Dato Wan Razli Abdullah serta temuai dipebasa ke bukai. Seraya projek ngaga Padang Bilun Antarabangsa Kuching ke baru deka disikap teknologi pemadu baru ke ulih tetangkup ke kapasiti manggai 15 juta penumpang setaun. Premier Sarawak Dato Peringgi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato Abang Openg madah projek nya pelin timpuh panjai ke deka meri peneleba pejalai ke lanchar agi. And then it is a long-term plan that can accommodate 15 million tourist passengers. 15 juta. Bermakna airport yang besar, kayanya pun infrastrukturnya seamless. Kalau nak check in sekali aja, lain semua beres. Makai digital infrastructure. Iya nibar ke jaku nya lebuh pengerami Anugerah Dagang Temuai Kenyalang Sarawak SHTA ke-9 ditu kena Hari Lima. Premier Sarawak madah baru, taja ungkus ngaga projek nya engka besai, tang Perintah Sarawak deka nentu ke iya nyadi puku diperanak ke meri asil. Dato Patinggi Abang Zohari mega manding ke pejalai pemansang Sarawak enggau Dubai ke udah deras berubah dalam timpuh 25 nyentuk 30 taun ke udah. Dubai 25 tahun ya te, 30 tahun. Bukan budaya ke dak tu. Teruk Dubai bagi. Airportnya teruk. Tetapi Nya pandai cari jalan pendapatan di formnya kapal terbang syarikat Emirates, maka Emirates membawa orang datang Dubai dan Dubai menjadi apa yang kita lihat sekarang. That is Dubai. Kita ada pokok. Kita ada padang yang hijau. Kita ada masyarakat yang bersatu padu. Kita ada orang yang multilingual. Cakap orang putih pandai, cakap Melayu pandai, cakap Cina pun pandai, cakap Hokkien pun tampok-tampok esai lo. Pergi juga cakap Mandarin. Jadi maknanya kita cukup di sini daripada budaya. Kalau Dubai boleh, saya percaya Sarawak pun boleh. Bak pengerami ke sama, Datuk Petinggi Abang Zohari Mega udah dipebasa nyuak ke Special Award for a Lifetime Achievement ngagai Datu Aloysius J. Dris. Ia diaku ari jasa ba industri dagang temuai Sarawak ke besandar dalam numbuh ke Sarawak Tourism Board enggau acara ikonik Sarawak ianya Festival Kampung Ujan Sedunia. Sama datai Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerintah Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerintah, Datuk Sebastian Ting Chiu Yu, Sapit Menteri Nembiak Lumba Ngau Pemansang Orang Dagang, Datuk Gerald Rentap Jabu, Ngau Bala Temuai di Basa Kebukai. Nguyang ngagai berita main ngau lumba. Kontijen Sarawak nutup pekit main tempin bowling bak para Sukma ke-21 Sarawak 2024 ngau tujuh midul emas. Bak hari kepenudi pekitnya diatur di Megaland Sarawak Batu Kawah kena hari 5, Sarawak nambah siti dak emas dalam kategori trio tempin bowling terbuka ngawal kategori TPB 8, TPB 9 ngau TPB 10. Sarawak di hari kejulahi Khalik Lamat, Wong Ki Sun engau Marcos Chang Hao Hong. Lalu bak tempat kedua ari tim Melaka, Muhammad Amirul, Muhammad Azrin engau Muhammad Mulhim. Seraya Midul Engkeraju diempu tim Selangor di hari ke Ahmad Nazri, Nadia Syafika engau Amin Rashid. Tuai Kontijen Sarawak Datuk Muhammad Razi Sitam lebuh diranda pemerintah madah kediri terpantup ati mendak pemujurnya nak ke hari ke-6 pekit ke alai Sarawak udah mujur boleh 82 midul emas nyau dekatnya pai juluk 83 midul ke ditetap. Maknanya kita ada satu lagi sasaran kita untuk capai 83 gol. Dan kita masih ada lagi acara yang terakhir iaitu lawn bowl. Lawn bowl ni kalau ikut cadangan kita, cadangan asal kita ada target 3 gol di situ. Kalau ya berjaya esoklah. Jadi kita haraplah strategi rancangan kita menjadi esok dan untuk itu saya menyarankan agar orang Sarawak, utamanya tukang-tukang sorak yang ramai-ramai di bowling ini boleh turun sama esok di arena lawn bowl di Stadium Kertajaya Kuching untuk kita beri semangat sokongan kepada player kita di lawn bowl. Koya nambah Sarawak dia tu udah dulu ari Sabah semina bida 20 midul emas ke alai Sabah udah boleh 62 midul emas nakak tu. Tajak pihak ia ngai madah sebarang peragam tumu lalu ngelempai ke semua pemutus ngagai ari kepenudi sehari tau. Kalau ikut kiraan saya kita ada 11 gol tingkat gol yang balance lagi. Kalau tolak yang ni maknanya ada 10 lah. 10 dan Sabah di belakang kita 62 gol. Maknanya ada beza lebih kurang dalam 20 pingat. Jadi kita sebenarnya on track to be the champion lah untuk kali ini. Seraya atlet Sarawak, Julahi Khalid Lamat, lebuh diranda pemberita pengudah menang pekitnya, madah ke pemujur sekali tu ungkup niang Jimmy Siang, Ex-atlet para Sukma Sarawak ke mayuh bejasa ngagai iya. Ko Julaihi, niang nya orang ti besai jasa ke udah ngeradang ke jalai ngagai iya ba main tempin bowling di rengat para Sukma. Pengemas tu kami dikasihkan kepada sipu kami mendiang Jimmy Anasiang. Iya lah orang pertama ngemba kami pergi ke camping bowling Sarawak. Iya juga lah jari duta jurulatih kami yang pertama sampai nya meninggal. Okay, itu para sukma kami yang keempat dari 2016. Lepas saya balik ke Sarawak lagi, itulah para sukma kami yang terakhir yang akan kami last penyertaan pada tahun tu. Tiap kami nak masuk gelanggang, kami banyak apa ingat pada Tuhan, berselawat, baca doa, tarik nafas, apa tenangkan diri, sentiasa mengingat kejayaan lepas menjadi ikutan kami di lain camping bowling. Sama datai Menteri Pemansang Indu, Nembiak Mit Ngau Pengelantang Komuniti Datuk Seri Fatimah Abdullah. Udahnya pekit fotografi ngau videografi serimbai Pekit Suma 2024 mujur mantai ke bakat peranak menua tu lalu ngericah kagi pekit lubak 2 tahun sekali ke diatur di Sarawak tahun tu. Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operation Kenyadi Tuai Pegawai Eksekutif Sukma 2024 Datu Hii Chang Kee madah pekit ke diatur belabuh hari 12 nyentuh 24 Ogos tu tadi dibagi ngagai 3 kategori ianya terbuka, nembiak ngau videografi. So I think this competition bukan saja kita cuma nak dapat gambar-gambar ataupun video yang menarik untuk Sukma, tapi tujuannya adalah juga untuk memberi peluang pembangunan ataupun pencukilan bakat untuk videografi dan juga fotografi semasa Sukma. Ya. Jadi tadi kita telah tengokkan gambar-gambar yang banyak dan menarik tu, banyak mereka akan digunakan dalam coffee table book, which the Secretariat of Sukma, we will publish a coffee table book. I think almost going for print. So that will be a very memorable, very historical collection of all the photos and also some creative write-ups, which we will be publishing, I think, probably in conjunction with the appreciation dinner for Sukma later on, right? So we thank all the participation. We have 1,078 participation for the photography contest, which are split into two categories. One is youth and one is open. For the video, I think we have 59 entries for videography contest. Yang nyebut jakunya ba aum pemberita pengudah nyuak ke Prayas Pekit Fotografi ngau Videografi Sukma ke-21 Sarawak 2024 ditu kena Ari Lema. Antara pemenang di pada ungkup kategori gambar terbuka Kedi Empu Ahmad Izrafik alias kenerima Prayas mata duit RM3,000. Nombor 2 Muhammad Nahari Naha nerima RM2,000. Seraya Juna Medan bak penduduk ketiga lalu nerima RM1,000. Seraya bak kategori nembiak diempu Haziq Akil kenerima RM2,000, penduduk kedua Gregory Tan Wei nerima RM1,000, ngau penduduk ketiga pergi Azizan Yaakob ngau nerima RM750. Bak kategori videografi diempu Sylvester Alec Wong kenerima RM2,000, penduduk kedua Pulai ngagai Yunus Yusof menerima RM1,000, lalu penduduk ketiga diempu Muhammad Faizal Ahmad kenerima RM750. Sama datai Tuai Sekretariat Sukma Sarawak 2024 Khairul Nizam Morshidi engau sapit Presiden Seraku Pemberita bagi Menua Kuching KDJA Zul Azhar Shebli. Sarawak boleh dua midul emas bak hari kepenudi main para powerlifting. Pekit para Lumba Malaysia para Sukma ke-21 di Kompleks Nembiak Ngau Lumba Negeri Sarawak kena hari lima. Ba kategori 59 kg lelaki, Muhammad Fuad Allen bulih dua midul emas engau angkat pemadu manah ari nguji ketiga pemerat 108 kg engau penyampau angkat 313 kg. Dagang Tiong dalam kategori sama mega mujur bulih midul engkeraju engau penyampau angkat 188 kg tangnyau dekat ndak ampit niki podium di penduduk keempat engau angkat pemadu manah 65 kg. Udahnya dalam kategori 72 kg lelaki atlet Kelantan, Ma Hussein Matno, madam ke rekod nasional ngau para sukma ari angkat pemadu manah engau penyampau angkat. Ia udah mujur bulih dua midul emas engau angkat seberat 155 kg engau penyampau angkat 386 kg. Atlet Sarawak Harmandi Rasidi engau Robert Sabai Sabang dalam kategori 72 kg bak penduduk keempat engau 102 kg serta penduduk keenam engau 90 gram dalam angkat pemadu manah seduai. Seraya jurulatih para powerlifting Sarawak Jamil Adam Mada bisi peluang ngagai atlet Sarawak nyulut ba tikas nasional. Opportunity for us to excel in international level is there, but provide the athlete that we, I mean that perform here, been taken care of, and then been exposed to a few good competition. Or might some of them we pull up to the national program for further higher competition level. There is no specific secret recipes, but for me, the athlete itself. So that's why when we choose athlete to the national, and then from there we can monitor whether it can go far or just at that level based on the athlete performance itself. The eagerness for the program, the progress, the trajectory in the program, the discipline, the commitment in the program, that is the key foundation for the success of athlete itself, as I see it. Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operation Kenyadi Tuai Pegawai Eksekutif Sukma ngau para Sukma ke-21 Sarawak Datuhi Changki bisi datai merit peransa ngagai bala atlet. Tuai Sekretari Politik Premier Sarawak Kenyadi Assistant Chief de Mission ACDM Lumba Para Powerlifting Fazruddin Abdul Rahman nyuak ke midul ngagai bala kemenang. Sun Wan Ting nambah koleksyen midul mas Sarawak dalam pekit Lawn Bowl ba Para Sukma ke-21 Sarawak 2024 ke semina bertedah sehari tu ajak sebeda tembuk diatur. Ia boleh mas ketiga Sarawak dalam kategori individu induk B1 Grup R pengudah ngalah ke Bakiah sama tim Hazel Sigang Daud engau poin 10-8 dalam pekit kepenudi di Arena Lawn Bowl Sarawak itu hari 5. Secara rasmi ataupun di dalam official punya kita punya keputusan memang dah dikeluarkan bahawa dia Sun Wan Ting dah mendapat satu pingat emas untuk Sarawak untuk hari ini. Ia megah-megah hati ngau pemuju Dayangku Aisyah Awang Taha laban udah bulih engkerajuk ba kategori kesama. Untuk kategori yang sama, Dayangku Aisyah dapat gangsa juga. Secara rasmi. Secara rasmi. Bapekit nangkan ketu yang ngerap ke tim Sarawak oleh meri Siti Dak Midul Ungkup Sarawak. Nambah kenya, tim Lawn Bowl Sarawak mujur boleh 3 emas, 3 perak ngau 2 engkeraju nakak diatau. Nakak tu dulu beli tinukas Iban bulai ngau aku Debbie. Sebelum ujung ke berita, ram kita sama like, share, ngau follow semua platform video khas yang kaum portal ukas.sarawak.gov.my ngau ukas channel di YouTube ke permu berita pemadu baru di Sarawak. Ujung ke bulletin UKAS ngau mendak pengawak nyain sepekat jual beli antara LTAT ngau Boston Holding Berhad di Kuching Kenari 5. UKAS #SaluranInformasiRakyat.